صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، الإنسان адам في بلاء وشدة, адам бален чухьа, халон чухьа да-кх. حتى يضع قدمه في الجنة, ялсмала чухьа ког дӀачубаккхалца, адам цхьацца сагото йолаш, цхьацца хало йолаш даха дезаш Дала кхелла да. وبرحمة الله وفضله, Дала ше беча къахетамца, цу Даьла камаьршалонца, شرع سبحانه أسبابا للزوال, из халонаш дӀаялара Дала бахьанаш даьд вайна ший къахетамца. Иштта бахьанех бахьан да-кх вай Даьлага дуӀа дар, Даьлага кхайкар. Бахьанех бахьан да-кх والتوكل على الله, Далла тӀехьа вай болх дӀатӀабехкаш хилар. وتفويض الأمر إليه, вай болх Даьлага вай дӀабалар, يكشف ما نزل, вайца десса дола хӀама дӀадоаккхаш да-кх из. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: قل, Ӏа ала: الله ينجيكم منها ومن كل كرب. Дала саготонах, масса йолча саготонах, халонах шо кӀалхардаргдоахаргдар АллахӀ ва аьле, дӀаала яхаш, Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга кхайкарал ду. Иштта тахан вай дахаш хилча, сагото дӀаяккхара дола бахьанех бахьан والصلاة, ламаз да йоах. مزيلة للهموم، كاشفة للغموم. Адамага йолаш йола саготонаш, балаш дӀаайдеш дола хӀама ламаз да. والله سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, أمر بالاستعانة بها, ламазаца гӀо лаха йоах вайга. عند حلول المصائب, шоашка сагото йоагӀача хана ламазаца гӀо лахалаш. قال سبحانه, Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, استعينوا بالصبر والصلاة, сабарца гӀо лахалаш, ламазаца гӀо лахалаш, йоах. وكان عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, إذا نزل به كرب, цхьа сагото цунга еча, قال, цо оалар, ламаза сихо еш вар пайхамар, аьнна доагӀа. Цхьан хӀамо ше саготвича, ламаза сихо еш вар из, аьнна. Иштта, وذكر الله, Даьла хьоахавар, أنيس المكروبين, сагото енача наьха дог паргӀатдоаккхаш дола хӀама Даьла хьоахавар да шоана. Веза-воккха волча Дала йоах: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Цар яхаш долча хӀаманца хьа накха, хьа дог готталург хов тхона. فسبح بحمد ربك, хьай Далла хоастам беш тасбихь елахь, وكن من الساجدين, сужда дечарех хилалахь. وكان عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамар вар, إذا نزل به كرب, цунца цхьа сагото ессача, قال, цо оалар: لا إله إلا الله العظيم الحليم, оалар цо. لا إله إلا الله رب العرش العظيم, оалар цо. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم, оалар цо. Даьла хьоахавора цо, хӀана, Даьла хьоахаваро дог паргӀатдоаккхандаь. لأن الذنوب, къинош, والاستغفار, иштта вай балах вай кӀалхардахар, тхьовра вай хьоахадарах тара, سبب, бахьан да вай Даьлагара гешт дар дехар, истигъфар. ХӀана аьлча, لأن الذنوب, къинош, هي موجب الكروب, къинош сагото тӀаяйт. قال سبحانه, Дала йоах: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Даьла царна Ӏазап лургдолаш вац, цар гешт дар дехача хана. والتوبة, тоба, تحط السيئات وتفرج الكربات, сагото дӀайоаккхар тоба да шоана, аьнна доагӀа. Вай тоба дой, вай Даьлага хьоасталой, тӀаккха сагото дӀаялар бахьан да вайна. وتزودوا من الطاعات, Далла мутӀахьа хиларах вай кхачаш дар, تفرج الهموم, саготонаш дӀайоахаш да-кх. قال سبحانه, Дала йоах: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, Дала кӀалхарвала моттиг ергья цунна. ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа Дала рузкъ лургда цунна. والصدقة, сагӀа, والبر, дикал, وصلة الرحم, гаргало хоттар, سبب زوال المحن, уж саготонаш дӀаялара бахьан да. Тахан тхьовра вай аьннача беса Ахьмада, вай тоба дар, вӀаший къинтӀера довлар, из гаргало хоттар сагото дӀаялара бахьанех бахьан да, йоах. بزوال ما نزل من المصائب, саготонах десса дола хӀамаш дӀадоахаш дола бахьанаш да уж. وحسن الظن بالله واجب, Даьлаца вай уйла тоаяр важиб да вайна, уйлаш тоаяь хила деза вай. عباد الله، الإنسان, адам, المؤمن, иман дилла долаш дола адам, الحق, бакъонца, المؤمن الحق, бакъонца иман дилла долаш дола адам, لا تزيده المحن إلا صلابة في دينه. Цунна тӀайоагӀаш йола саготоно, из иман дилла бакъонца волаш вола саг чӀоагӀленгахьа мара совваккхац шоана из. Цу саготонаша саг чӀоагӀленгахьа совваккх. Уж вай Ӏобийца бола пайхамараш, овлияаш цу саготоно чӀоагӀленгахьа совбаьхаб уж. Иштта царна тара баь, Сибре баха болаш бола вай дай а цу Сибрено чӀоагӀленгахьа совбаьхабар уж. Дала Къуръан тӀа йоах: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Шо зенне зувргда оаха, йоах Дала, эшадерца, кхерам тӀабайтарца, рузкъаш эшадерца, дегӀамаш эшадерца, сомаш эшадерца, амма бакъда сабар даьчарга кхаъ баккхалахь, йоах Дала Къуръан тӀа. الذين, уж ба уж сабар даьраш, إذا أصابتهم مصيبة, гӀайгӀа кхаьчача, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Тхо Даьлагара, Дала хьакхелла да, цу Даьлага юхадерзаргда аьнна, оалаш болаш болча цу нахага кхаъ баккха, йоах Дала Къуръан тӀа. عندما سئل أي الناس أشد بلاء, хаьттача хана, эггара чӀоагӀа бала лайнараш малагӀаш ба аьлча, قال, пайхамаро аьннад: الأنبياء, пайхамараш ба, ثم الأمثل, царна тара бараш ба, فالأمثل, царна тара бараш ба. Пайхамараш, овлияаш, из бала дӀабаккха яхаш боацаш, Даьлах эхь хеташ, цу бала сабар деш, из бала лайнаб цар. Амма бакъда вай моргаш из ла могаргдоацача хана, тхьовра вай Ӏодийца дола бахьанаш даьд. Ламазаца гӀо лахар, сагӀаца гӀо лахар, Даьла хьоахаверца гӀо лахар, дуӀанца гӀо лахар. ما من مسلم, бусалба саг ма вац, يصيبه أذى, шийга цхьа зе кхаьчача, моллагӀа дале а, شوكة فما فوقها, къасхал даха е цул доккхагӀа дола хӀама цунга кхаьчача, إلا كفر الله بها سيئاته, Дала цун вонаш тӀера Ӏодоахаш мара. كما تحط الشجرة ورقها, гаьна тӀара докъадаьнна гӀаьнаш Ӏолийгача, из гаьна цу гӀаьнах ӀоцӀенъяларах тара къинойх ӀоцӀенву хьона балано сагото саг, йоах. عباد الله، لولا البلاء, бала хам бецаре-м, لما ميز وفرق بين المؤمن وغيره, бала дунен чу хам бецаре, иман долча сагаи вокх сага юкъе юкъ къоасталургьяцар хьона, йоах. لولا البلاء, бала хам бецаре, لانقلبنا إلى دار الجزاء مفاليس. Кхоана доагӀа къематден дӀадолхача хана, укх дунен чу цхьацца балаш леладеш, из маьл кхаьча бецаре адаманга, дӀадолхача хана цхьаккха хӀама доацаш, къематдийнахьа дӀадахар кхераме долаш дар вай. Иззал адам бало дикашкахьа совдоах из. Иман дилла хилар чӀоагӀдеш да цо, хьа иман чӀоагӀдеш да из, маьлагахьа хьо соввоаккхаш да из. فلنا في الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, пайхамарашкахьа вайна-м الأسوة والقدوة, вайна тӀатовжар да царгахьа. وهم أشد الناس بلاء, балагахьа эггара чӀоагӀа хиннараш пайхамараш ба, тӀаккха царна тӀехьа баьхка овлияаш ба, тӀаккха царна тара бараш ба, тӀаккха царна тара бараш ба. والله لو نظر أحدنا, йоах жайнахьа, вайх цаӀ إلى الغيب, къайле ховш волаш, къайленга хьежача, لاختار الواقع, къайлагӀдар вай ховш даларе, из бала тӀабар дезарг ма дар сага, ولكن لا نعلم, хац, хӀана Дала цунах луш бола маьл боккха боландаь. Дала Къуръан тӀа йоах: وعسى أن تحبوا شيئا, хӀама деза гаргда шоана, وهو شر لكم, шоана во долаш. والله يعلم, Даьла-м ховш ва шоана, وأنتم لا تعلمون, шоана хац. Амма бакъда вайна ца дезе а, цхьадар вайна дикан долаш да. Ӏаламнаха йоах: إن الله, лакха вола Даьла, يبتلي العبد, ший лай баленца зув цо, وهو يحبه, из дукха везаш воллашехь. أتعرف لم, фу бахьанца да из? Шийна дукха везашехь ший лайна бала тӀатесса, из цо зер фу бахьан да? ليسمع تضرعه, из ший лай шийга хьоасталуш хилар, цунга из хьахаза вола Даьла, ший лай шийга хьоасталуш волаш. يحب الله جل وعلا, Далла дукха деза, أن يسمع تضرع العبد إليه سبحانه وتعالى, ший лай шийга хьоасталуш хилар Даьла дукха дезаш ва, из ший лай шийга хьоасталар деза цунна, йоах. فالابتلاء, бала, тахан вай хьоахадеш дар, вай юкъе хьожаргда-кх вай, тхьовра аьннар, вай мо болча наха тӀера бала дӀаайбеш болаш дола бахьанаш дар вай. Амма бакъда овлияаш-м бала ла а ловш, сабаре а болаш, цо чӀоагӀа а баь чакхбаьнна ба. فالابتلاء بالشر, воча хӀаманца, халонца, саготонца, балаца вай лувцар, معلوم, вайна довзаш да из. ومشهور, гӀордаьнна да из. ВоӀ валар даьнна йоккха сагото я, мехка валар йоккха сагото я, моцал йоккха сагото я. Амма бакъда, أما الآخرة, шоллагӀа дола дакъа да цу балах. МалагӀа да из? فلا يظنه كثير من الناس ابتلاء, дукхагӀа болча наха цох бала ца хеташ цӀаьхха цхьа дакъа да. МалагӀа дакъа да из? فهم لا يعلمون, ховш бац, أن ما أنعم الله به عليهم, Дала шоашта тӀехьа денна ниӀмат, من بركة في المال, рузкъангахь шоашта беркат далча, أو الأولاد, дезалгахь шоашта беркат далча, أو صحة, е могаш хиларгахь шоашта беркат далча, أو علم, е Ӏилманца шоашта Дала беркат далча, إنما هو اختبار, Дала шоашта цу хӀаманца зувш бий аьнна ца ховш дукха нах ба хьона. Тахан Даьла къахетамца дуад мел дола хӀама латт вайна хьалхашка. ТӀадувха барзкъа да вайга, машенаш я вайга, амма бакъда вай цунна духьал хам ца бой, из бален долаш къематдийнахьа корадоагӀаргда вайна. إن النعم, ниӀматаш Дала вайна хьадаь дикаш, إن لم يقابلها العبد بالشكر, Дала хьадаьча дикан вай хам духьал ца бой, انقلبت وبالا عليه, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вайна бала болаш духьал доагӀаргда из. ХӀана? Дала шоашта иззал дика даь хилча, хам хӀама бацар оаш. Вайл хьалха дӀабаха уж дика бараш, уж овлияаш, царга ихта бала, халонца хам бале а, вай иманаш вай а довзаш, Дала цхьа къахетамца ниӀматаш гучадаьхад вайна. Амма бакъда цу гучадаьккхача ниӀматах вайна бала бер кхерам ба вай, вай Далла хам ца бой. Дала цхьа дика дӀа а даьккха дац йоах адамангара, эггара хьалха адамо хам бер дӀадаьккхача мара. Къахетаме волча АллахӀо ше овлияий лерхӀам бе, дикагӀа болча наьха лерхӀам бе, Ӏаламнаьха лерхӀам бе, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вай овлияашца вӀаший кхаьнаш доахаш долаш, вай пайхамара байракха кӀал долаш, Дала махьшаре совцадаь, пайхамара шафаӀат кӀал дугалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.